E tae noa atu te mau hoa e faʻaroʻo tāmau mai nei, tei rotopū tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, te tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa parau nā te Atua, nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tē faʻatae atu nei ā i te tāpaʻo aroha mai roto atu i te pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, iā ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻOutou i Raromataʻi mā, e te tahi pae mai te tuhaʻa Tuamotu mā, e tae noa atu i Nuʻuhiva mā, ʻia ora na ʻāmui tātou i te fārereiraʻa. ʻOia atoʻa ʻoutou i te mau pae Tuhaʻa Pae mā, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia tātou i teie taime tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. E nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei, tē faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha iā ʻoutou pāʻatoʻa, e te tahi pae ʻoutou paha i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te mau hepohepo o te mau maʻi e fārereihia ra, ʻia tāmahanahana mai, e faʻaitoito mai te Atua iā ʻoutou i roto i te reira tuhaʻa. E ʻoia atoʻa ʻoutou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia faʻaroʻo noa mai ai, ʻia tauturu atoʻa mai te Atua iā ʻoutou e tātou pāʻatoʻa i te parau mau nāna. Nō reira, terā mai te parau nō te aroha, e rotopū ia tātou i te poʻipoʻi nei, te pū nei, ʻoia ia te ʻorometua Noho ia ʻo tei ʻāmui mai, ʻia ora na, e māuruuru te ʻorometua Noho i te ʻāmuiraʻa mai i roto i te hora nei. ʻIa ora na taeaʻe Sam, māuruuru i te Atua, faʻafārerei faʻahou ia tātou i te poʻipoʻi, ʻia ora na atoʻa i te feiā e faʻaroʻo mai nei, ʻāpeʻe mai nei ia tātou i teie hora, nō te tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. ʻIa, māuruuru te ʻorometua, e rotopū atoʻa ia tātou, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, e te tiʻa ia e haʻapaʻo mai ra i te mau mātini haʻapurororaʻa, e te poʻipoʻi nei, ʻo te tuahine Valencia ia tē haʻapaʻo mai nei teie nei tereraʻa i te taime nei. ʻIa ora na atoʻa ʻoe te tuahine Valencia. Nō reira, nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, tō Pōrīnetia nei, e tē ʻite atoʻa mātou te tahi pae, nā niʻa tahua natirara, i rāpae mai i Pōrīnetia, tē toro atoʻa mai ra tō ʻoutou tariʻa, nā te Atua tātou e ʻāmui hōʻē i roto i tōna aroha faito ʻore. Nō reira, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou, i roto i teie hora, nō te tuatāpaparaʻa i teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nō reira, hou tātou e haʻamata atu ai, e nā roto ia tātou i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Fatu, mau mea atoʻa e vai nei, ʻo ʻoe atoʻa tē tīaʻi mai nei, tē vai ara mai nei, e iho i te oraraʻa, i roto i teie nei paraneta, e te ʻunivera tāʻatoʻa. Tō mātou Atua, ʻua vaiiho mai ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, mai terā uʻi e terā uʻi e tae mai ia mātou i teie mahana nei, e haʻapiʻiraʻa ia mātou, ʻia noaʻa ia mātou te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa, i roto ia Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa. Nō reira, tauturu mai ia mātou i roto i teie taime tuatāpaparaʻa i teie tuhaʻa parau nei, haʻamaitaʻi atoʻa mai ia mātou tātaʻitahi, i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō rātou atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai ra, nā roto i te mau rāveʻa o te reva, e faʻaʻohipahia ra i teie mahana nei. Haʻamaitaʻi mai ia rātou i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, ʻo rātou e rātere haere ra, nā roto i tō rātou mau fauraʻo, ʻia nehenehe ā tā ʻoe ra parau mau, e te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻohipa atoʻa i roto ia rātou. ʻIte aroha mai ra i tā mātou pure, faʻaora i tā mātou hara, e ani atu ai mātou i te mau maitaʻi nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, māuruuru te ʻorometua Noho, nō tā tāua fārereiraʻa, e pūʻoiraʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E mai tā tātou i ʻite mai, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, te tumu parau nō te tuatāpaparaʻa i roto i te ʻāvaʻe e toru tā tātou i rātere mai ʻōmua mai, e tei niʻa hoʻi ia i te ʻevaneria a Ietu Metia ʻo tā Ioane i pāpaʻi mai. ʻUa hiʻo mai tātou terā hepetoma e terā hepetoma, e tei roto tātou i te ivaraʻa o te hepetoma i teie tuatāpaparaʻa. Nō reira, e ʻorometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te mau tumu parau i ʻāparauhia mai i nā mahana e piti i maʻiri aʻe nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Tā tātou review-raʻa tumu parau nō teie nei mahana, maoti rā, ʻia au i te tumu parau, parau tāua e te upoʻo parau, te manaʻo tumu nō teie hepetoma, maoti rā te puna ora ia. Te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, tei roto ia i te Ioane i te pene 14 i te ʻīrava 6. Teie parau tā Ietu i pāhono atu i niʻa iho ia Toma ē, ʻua parau atu ra ʻoia, ʻo vau te ʻēʻa e te parau mau e te ora, ʻaore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maoti rā, e iāʻu anaʻe. Inanahi nei, terā ia tumu parau i roto i terā tāuʻaraʻa parau e vai ra i roto ia Ietu, e te mau Pharisea, nā mua roa i mua i te nahoʻa taʻata o te faʻaʻamuhia, e muri iho mai te mārōraʻa i tupu i roto ia ia i te mau ʻāti Iuta nō niʻa i te huru parauraʻa a Ietu. E muri mai, ʻua tae atoʻahia te mau pipi a Ietu i te reira huru hiʻoraʻa. E roto i terā hiʻoraʻa tā rātou ē, mai te mea ra ē, tē tūraʻi ra Ietu ia rātou i te parau nō te ʻamuraʻa taʻata. E ʻia hiʻo anaʻe rā tāua, ʻua māramarama ʻo Petero ē, e parau teie nō te ora, nō te vārua. E parau teie nō te oraraʻa pae vārua. ʻIa hiʻo anaʻe rā tāua i roto i teie manaʻo tumu i roto i te Ioane i te pene 6, terā pene taʻatoʻa. I roto i terā faʻaʻamuraʻa temeio e 5000 taʻata ʻia taiʻohia. Tē haʻapāpū noa mai ra paʻi te parau nā te Atua ia tātou ē, tē haʻapaʻo mai nei Ietu, tē hepohepo mai nei Ietu, tē manaʻonaʻo mai nei Ietu, e ʻua ineine Ietu i te pāhono, i te mau ʻere, e te mau hiaʻai o te taʻata tātaʻitahi. Hau atu ra i te reira, ʻua hinaʻaro atoʻa Ietu ʻia ʻite tātou ē, ʻo vai mau rā ʻoia. Mai tā tātou i ʻite i te hepetoma i topa aʻe nei, ʻoia te Metia, te Faʻaora tō te ao. Te mea noa te reira tā Ietu e tīaʻi mai ra i roto i teie nahoʻa taʻata, e ʻere paʻi i te ʻāpeʻe noa raʻa iāna nō te mea ʻohipa maitaʻi tāna e rave mai ra nō rātou. ʻUa hinaʻaro rā rā Ietu ʻia ʻāpeʻe mai rātou iāna nō te mea, e ʻere noa nō te mau hāmani maitaʻi. Nō te mea rā, tē vai ra tō rātou hinaʻaro e mātau atu ā, ʻaore rā e haʻamau, ʻaore rā e faʻariro ia Ietu, ʻeiaha noa e hōʻē taʻata tei faʻatupu i te temeio, ʻo te hōʻē rā taʻata tei hōroʻa i te ora nō te mau taʻata atoʻa. Te manaʻo mātāmua ia. Te piti, i roto paʻi i te parau tāna i parau i tāna mau pipi ē, terā 12 pipi, e terā 70 pipi, e ʻamu mau ʻoutou i tōʻu tino, e inu mau ʻoutou i tōʻu toto. Tē vai ra te tahi pae, ʻo tē rave maitaʻi mai i te reira parau, tē vai ra te tahi pae, ʻaita rātou i fāriʻi hope roa i te reira parau, tē parau te Pīpīria ē, faʻaruʻe mai ra rātou iāna. Fāriu tiʻa aʻe nei Ietu i niʻa iho i terā 12, parau atu ra ia rātou, e ʻo ʻoutou, faʻaruʻe atoʻa rānei ʻoutou iāʻu? Te taʻata i pāhono, e hiʻo mai nei tāua i ʻō nei, tē nā ʻō ra Petero ē, e te Fatu, e haere tiʻa mātou ia vai ra, nō te mea tei iā ʻoe ra hoʻi te parau nō te ora mure ʻore. Teie taʻata atoʻa tei parau ia Ietu ē, ʻo te Metia ʻoe, te Tamaiti a te Atua ora. E ʻere nā te taʻata i faʻaʻite iā ʻoe, nā tāʻu Metua rā. ʻIa tae i te taime e tupu ai teie tautaiʻaraʻa i niʻa iho i te moana, te rahiraʻa i roaʻa mai, i roto i te Ruta i te pene 6. Tē haʻapāpū ra paʻi te Pīpīria i reira ē, ʻua parau atu ra ʻoia ē, i roto i te pene 5 i te ʻīrava 8, e haere ʻē atu ʻoe e te Fatu, e taʻata hara hoʻi au. Tē ʻite ra tātou ē te oraraʻa o teie taʻata i pīhaʻi iho iā Ietu, e oraraʻa ia nō mai te mau taʻata atoʻa. E taʻata teie, ʻo tei mātau i te fāriʻi i te mau maitaʻi. Taʻata atoʻa teie ʻo tei mātau i te fāriʻi atoʻa i te aha, te mau faʻataupupūraʻa o teie oraraʻa nei. E roto i terā parau tā Ietu e parau ra ia rātou ē, e ʻamu mau ʻoutou, e inu mau ʻoutou, ʻua hinaʻaro Ietu e parau ai ē, ʻaita vau e hinaʻaro nei e ʻāpeʻe mai ʻoutou iāʻu nō te mea e temeio tāʻu e rave ra nō ʻoutou, ʻaore rā tē pāhono noa ra vau i tō ʻoutou mau hinaʻaro, ʻaore rā tō ʻoutou mau hiaʻai. ʻUa hinaʻaro ra vau e ʻāpeʻe mai ʻoutou iāʻu, ʻia faʻariro ʻoutou iāʻu, e Tamaiti nā te Atua, e Atua nō ʻoutou, e Fatu nō ʻoutou, e Faʻaora nō ʻoutou. Nā roto rā i te mau temeio tāʻu i rave, tē haʻapāpū nei vau ia ʻoutou ē, e mea tonohia mai au nā niʻa mai. E ʻere tōʻu pātereia i tō teie nei ao. Nō te haʻapāpū ia tātou ē, ʻua hinaʻaro Ietu, ʻeiaha noa nā te temeio e huti mai te taʻata iāna ra, ʻua hinaʻaro rā ʻoia ē, nā roto i tō rātou ʻāʻau parau mau, i te tāʻamu i niʻa iho iā Ietu, temeio noa atu ā, ʻaita e temeio, e vai ā te fāito o tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho iā Ietu. E te reira tā Ietu e hinaʻaro atoʻa ra e haʻapiʻi mai ia tātou i teie mahana ē, e ʻere nā te temeio e ʻume i te taʻata i te Atua ra, nā tōna ra faʻaroʻo e tōna tiʻaturiraʻa, nō te mea i roto i te oraraʻa o Iopa, ʻaita hōʻē temeio i tupu mai. Nō muri iho roa mai. I roto rā i te taime e tupu ai, parau tāua, te taime ueue maitaʻihia i te faʻaroʻo o Iopa, ʻua tāʻirihia tōna ʻutuāfare ʻoia atoʻa, ʻaita te tiʻaturiraʻa i tāʻueʻue noa aʻe. E te reira te huru taʻata, te reira te nātura taʻata, tā Ietu e tīaʻi mai ra ia tātou atoʻa i teie mahana. Nō te haʻapāpū ia tātou ē, ʻua ineine mau rā ānei tātou i te aha, i te ora atoʻa i tōna mau māuiui, i te ʻāpiti atoʻa i tōna mau ʻoto, i te oraraʻa i tōna mau autāraʻa, te oraraʻa i roto i tōna mau hāmani ʻino, ʻua ineine ānei tātou i te tiʻa nōna, e te reira, nā te taʻata tātaʻitahi te reira e pāhono. Nō te mea i roto i te Ioane i te pene 6 tē parau ra paʻi ē, ʻo tei ʻamu i tōʻu tino, ʻo tei inu i tōʻu toto, e ora mure ʻore tōna, e nāʻu e faʻatiʻa iāna, ʻia tae i te hopeʻa. Terā ia tōna auraʻa, te taʻata e tārima i tōna parau i roto ia Ietu, e ʻere te pohe i te parau hopeʻa nō te reira taʻata. E nehenehe te reira taʻata e hiʻo mata i roto i te mata o te pohe, e nehenehe atoʻa ʻōna e haʻapāpū i te pohe ē, tō ʻoe parau, ʻua ʻōvirihia tō ʻoe parau. ʻUa ʻōtarohia tō ʻoe parau i teie mahana. E ʻere faʻahou atu ra ʻoe i te Fatu iāʻu, tē vai ra rā te hōʻē, tā te ʻApotarupo i te pene 1 e parau ra ē, tei iāʻu te tāviri o te tiʻafaʻahouraʻa o tō te pohe e tō hāte. ʻO Ietu, e, ʻo Ietu anaʻe. Te reira i te manaʻo tā tāua e nehenehe e paraparau i teie poʻipoʻi, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i teie mahana ē, e ʻere noa nā te temeio e ʻuma i te taʻata i te Atua ra. E au atoʻa ra rā te hōʻē ʻatiraʻa parau mau, noa atu te faito o te hōhoʻa, e te huru o tā teie oraraʻa e faʻatupu nei, ʻia vai tāmau rā tō tātou faʻaroʻo, mai tā Iopa i parau, ʻua ʻite au, tē ora ra tōʻu Faʻaora, e ʻia tae i te hopeʻa, e tiʻa mai ʻoia i te fenua nei. I roto i terā parau, tā Petero i parau ai ē, tei iā ʻoe hoʻi te parau o te ora mure ʻore. Tei hea ora mure ʻore mai tā tāua e paraparau inanahi ra. E mea faufaʻa nō tātou i ʻite, teie ora mure ʻore, terā hoʻi i roto ia Ietu, terā atoʻa ra rā ora mure ʻore, e ʻere i roto i terā manaʻo ai ē, mea hoʻohia mai, ʻaore rā mea tāmonihia mai, tē parau ra Pauro ʻāreʻa te ora mure ʻore mea hōroʻa-noa-hia mai. E mai te peu mea hōroʻa-noa-hia mai, tē parau ra Pauro ē, ʻeiaha atoʻa tātou e fāriʻi faufaʻa ʻore noa. Terā ia tōna auraʻa, e au atoʻa ia tātou ʻia rave maitaʻi, e tuhaʻa atoʻa tā tātou, e hinaʻaro tātou ʻia maoro atu ā tō tātou oraraʻa i roto i te parau nō te ora mure ʻore, e tuhaʻa atoʻa tā tātou, hou te reira mahana e tae mai ē, mea faufaʻa nō tātou ʻia faʻaau i tō tātou oraraʻa e tō te Metia, i teie nei rā. E, nō te mea ʻoe tō tātou hiʻoraʻa, tē vai ra te hiʻoraʻa o Ietu, tē vai atoʻa ra te hiʻoraʻa o Enoa. 300 matahiti tōna taʻahiraʻa e te Atua i te ao nei. ʻAita te reira e parau mai ra, ʻaita ʻōna i harahia atu i tōna oraraʻa. E oraraʻa rā tōna i roto i te Atua, e oraraʻa parau tātou ē, e oraraʻa tātāʻi, oraraʻa faʻatītīʻaifaro, oraraʻa haʻamaitaʻi atu ā. E oraraʻa teie, mea ora ʻāmui e te Atua. ʻAita ʻōna e fāriʻi ʻia tāverehia ʻōna e taʻata ʻē. Fāriʻi iho ā ʻōna nā te Atua ʻōna e arataʻi, e pairoti atu i tōna oraraʻa i te mau mahana. Terā tāna ʻaveiʻa, e ʻaita atu tāna e tūruʻi ra. E ʻua tiʻaturi au ē, tō tātou atoʻa te reira tiʻaturiraʻa, e te reira atoʻa tā tātou fā, tā tātou hiʻoraʻa e au ʻia rave mai i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Jose. ʻOia, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua, i roto i te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, e te arataʻiraʻa, e te mau manaʻo e faʻahiʻo mai, e pūʻoi atu ai, i niʻa iho i te tumu parau i hōroʻahia mai nō tātou i teie poʻipoʻi nei. Tē nā ʻō ra ia te upoʻo parau i teie mahana, te faʻaroʻo e te fānauraʻa ʻāpī. Te tumu parau paʻi ia. E te ʻorometua, tē hōroʻahia mai ra te nau ʻīrava mātāmua nā tātou, i roto i te Ioane i te pene 1, te ʻīrava 12 e te 13. E taiʻo atu vau te nau ʻīrava, e tātara mai ʻoe i te mau manaʻo i niʻa iho i te reira. Ioane, pene 1, mai te ʻīrava 12 e tae atu i te 13. Te feiā atoʻa rā i ʻite atu iāna, i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, hōmai ra ʻoia i te mana ra ia rātou, ei tamariʻi nā te Atua. E te ʻīrava 13, te feiā e ʻere i tō te toto i fānau ai ra, e ʻere hoʻi i tō te hinaʻaro o te tino, e ʻere hoʻi i tō te hinaʻaro o te taʻata, nō te Atua rā. Te mau manaʻo e ʻīrava i hōroʻahia mai, i roto i te tumu parau, te faʻaroʻo e te fānauraʻa ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Jose. ʻIa hiʻo na tāua i te manaʻo o Ioane, ʻia pāpaʻi ʻōna i teie parau, e tē vai ra teie, e piti manaʻo e tūrama mai ra i mua ia tātou. I roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra te feiā atoʻa rā i ʻite atu iāna. I te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, hōmai ra ʻoia i te mana ia rātou ei tamariʻi nā te Atua. E aha tā tāua e ʻite ra i roto i te manaʻo o Ioane i teie taime? ʻUa riro teie manaʻo nō te haʻapāpū ia tātou ē, ʻaita te tahi pae faʻaauhia nō te pohe, e ʻaita te tahi pae faʻaauhia nō te ora. Nō te mea, ʻaita. Nō te mea, tē vai ra te mau taʻata tē tiʻaturi nei, e tē haʻapiʻi nei. I roto i te ao teretetiano i teie mahana, te parauraʻa ē, terā taʻata, ʻua faʻauāteahia, ʻua tārenahia ʻōna nō te pohe. Terā taʻata, ʻua tārenahia ʻōna nō te ora. E ʻia hiʻo na tāua i roto i te manaʻo o Ioane i ʻō nei, te parauraʻa ʻōna, te feiā atoʻa i ʻite atu iāna. I te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa. Tā tōna auraʻa, te feiā i fāriʻi iāna, e ʻua vaiiho i tō rātou parau i roto i te rima o Ietu, tē nā ʻō ra ē, ʻua hōroʻa ʻoia i te mana ia rātou ʻia riro mai ei tamariʻi nā te Atua. ʻIa rave anaʻe tāua i te hiʻoraʻa o Iuta i tā Tariuta, ʻia faʻaroʻohia teie manaʻo ē, ʻaita, ʻua tohuhia hoʻi ē nā Iuta e hoʻo ia Ietu. ʻAita Iuta i tohuhia, nāna e hoʻo ia Ietu. ʻIa taiʻo na tāua i te parau nā te Atua, i roto i te Ruta, e taiʻo roa tāua i te reira ʻīrava. Ruta. Ruta i te pene 22. Ruta pene 22 i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻua uru mai ra Tātani i roto ia Iuta, ʻo tei parauhia ia Itatariota, nō te tino 12 atoʻa ra hoʻi ʻoia. Tē taʻa ra tāua i ʻō nei ē, ʻua uru mai ra, ʻua tomo mai ra Tātani i roto ia Iuta. E ʻere paʻi ʻaita Iuta i faʻaauhia, i faʻaotihia ē nāna e hoʻo ia Ietu. ʻUa māʻiti atoʻa ʻōna nō te faʻaʻite i te ora o te Atua, te ora i ʻĪteraʻera. ʻEre. Nō reira, e au tātou i haʻapaʻo maitaʻi atoʻa i te reira vāhi, ʻeiaha tātou e manaʻo ai ē, ʻia ʻite na tātou ā terā oraraʻa o terā taʻata mai terā, ʻaita, ʻua tārenahia hoʻi mai terā, ʻua tohuhia hoʻi mai terā. E i ʻō nei, ʻia hiʻo na mai tāua i te tahi ʻīrava i roto i te puta ʻEfetia, te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro. ʻEfetia. ʻEfetia i te pene 1. ʻEfetia i te pene 1. E te ʻīrava 4. 4 e te 5. Tē nā ʻō ra, ʻoia i māʻiti ia tātou i roto iāna, hou te tumu o teie nei ao ra. ʻIa riro tātou e feiā moʻa i te hapa ʻore i mua i tāna aro mā te aroha. Tē māramarama ra ia tātou i ʻō nei ē, te māʻitiraʻa a te Atua nō te taʻata, taʻata atoʻa. Mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia riro mai e feiā moʻa i mua i te aro e tōna aroha. Te ʻīrava 5. ʻUa haʻapaʻo ātea noa ia tātou ʻia riro ei tamariʻi tāvai nāna iho, ia Ietu Metia i te haʻapaʻoraʻa i te hāmani maitaʻi o tōna iho ra ʻāʻau. Tē māramarama ra tāua i ʻō nei ē, ʻua haʻapaʻo āteahia te mau taʻata atoʻa. Te mau taʻata atoʻa, e i ʻō nei tē ʻite ra ia tāua ē, ʻaita hōʻē tārenahia nō te pohe, hōʻē ʻua tārenahia nō te ora. Te mau taʻata atoʻa ʻua faʻaauhia tō rātou parau nō te ora. Teie nei rā, ʻia au i te manaʻo o Ioane i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra te feiā atoʻa i ʻite atu iāna, tātou rā te feiā i fāriʻi. Terā ia tōna auraʻa, nā vai te reira faʻaotiraʻa i teie taime? Nā te taʻata. Nā te taʻata tātaʻitahi. Nā te taʻata atu ra i teie nei, e faʻatupu, e fāriʻi iāna, e parau tāua e fāriʻi i teie māʻitiraʻa, e hōroʻa i te rē i teie faʻaotiraʻa, i teie ʻōpuaraʻa, nō te mea, nā tātou e haʻapaʻo i te Atua, nā tātou atoʻa e fārē i te Atua. E pau Tātani i roto i tā tātou māʻitiraʻa, e rē atoʻa rā Tātani nā roto i tā tātou faʻaotiraʻa. E i ʻō nei, tē hōroʻa nei Ioane i terā manaʻo ē, mai te peu ʻua fāriʻi ʻoe, tē nā ʻō ra ʻua fānaʻo ia ʻoe, e terā parau ē, hōroʻa atu ra i te mana. E ʻere te mana mai te Peretia teie e parauhia nei, e ʻere te mana faʻahepo. E ʻere te mana faʻahepo. E tē māramarama faʻahou ra tāua i ʻō nei ē, te riroraʻa mai ʻoe ei tamariʻi nā te Atua, te mea mātāmua roa tā tātou e māramarama ʻia pāpū maitaʻi, te Atua i te ʻōmuaraʻa, tōna hinaʻaro, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ora. ʻIa ora. Pāpū maitaʻi. Terā te fā mātāmua terā ʻia au i te taʻata tātaʻitahi e māramarama. I muri mai i te reira, i mua i te faʻaoraraʻa, i mua i te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua, i roto i te faʻaʻohiparaʻa tāna i manaʻo e maitaʻi te reira nō te taʻata, e au ia iā vai, e au ia iā ʻoe, iāʻu, i te taʻata tātaʻitahi, ʻia haʻafaufaʻa i tāʻu māʻitiraʻa i mua i te ʻōpuaraʻa e vai ra. Nāʻu atu ra e hōroʻa i te rē i roto i te hia faʻanahoraʻa. Nāʻu atu ra e māʻiti ē, e ō ānei vau i roto i terā, ʻaore rā eʻita. E ʻia parau te Pīpīria i ʻō nei ē, hōmai ra i te mana. Tātou nā auraʻa, e ʻere te mana faʻahepo, hōroʻahia mai ra te mana māʻiti. Tiʻamā. E, nā ʻoe māʻiti. I rave terā, ʻo terā tōna auraʻa, nehenehe ʻoe e faʻarirohia, nā ʻoe māʻiti. I roto i tō ʻoe taʻatoʻaraʻa. E ʻia parau-anaʻe-hia ʻō nei ē, ei tamariʻi nā te Atua. Te tahi mau taime anaʻe te manaʻo nei paʻi ē, tamariʻi anaʻe nā te Atua, fāriʻi vau i teie mahana e tamariʻi vau nā te Atua, e tamariʻi vau nā te Atua, e a muri noa atu. Mā te ʻore rā e ʻatuʻatu, mā te ʻore rā e poihere i terā mana, ʻaore rā, terā fāriʻiraʻa tā ʻoe iāna i roto i tō ʻoe oraraʻa. Te reira i te manaʻo e ʻohu ra i roto i te oraraʻa teretetiano i teie mahana. ʻUa fāriʻi ʻoe iā Ietu i te ʻōmuaraʻa, ʻua oti. E muri iho, ʻaita e huaʻa nō ʻoe ʻia ʻatuʻatu i terā ʻatiraʻa tō ʻoe ʻōna. ʻAita e huaʻa nō ʻoe ʻia tāmau i te poihere i te reira ʻatiraʻa. ʻIa hiʻo anaʻe tāua i ʻō nei terā pae ʻō nei tamariʻi nā te Atua, terā ia mau taʻata ʻo tē faʻaoti e poihere rātou i tā rātou ʻaihuʻe, poihere rātou i tā rātou māʻitiraʻa, poihere rātou i tō rātou oraraʻa i roto i te Atua. Tāmau i te auraro. Tāmau i te auraro, tāmau i te oraraʻa i roto i te Atua. E taiʻo tāua i te tahi ʻīrava i roto i te Hōtea i te pene 1. Hōtea. I roto i te Faufaʻa Tahito. I roto i te puta Hōtea. Hōtea i te pene 1. ʻĪrava 10. Tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria. I te taiʻoraʻa rā i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e riro ia mai te one tahatai ra. ʻO tei ʻore rā e tiʻa ʻia faito, e ʻia taiʻo ra. E riro hoʻi ei te vāhi i parauhia atu ai rātou ē, e ʻere ʻoutou i tōʻu ra taʻata, e reira rātou e parau atu ai, e tamariʻi anaʻe ʻoutou nā te Atua ora ra. Terā ia tōna auraʻa, tē ʻite ra tātou i roto i te puta Hōtea i te pene 1, terā ia ʻatiraʻa e vai ra i roto i te Atua, e tōna pupu taʻata. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i ʻō nei i roto i terā taʻo parau i ʻō nei ē, e tamariʻi anaʻe ʻoutou nā te Atua ora, terā ia mau taʻata ʻo tē faʻaoti ē, e ʻatuʻatu, e poihere i tō rātou oraraʻa i roto i te Atua. E ora tāmau. E ora tāmau i roto. E ʻere nō te mahana hōʻē. E ʻere nō te mahana hōʻē. Te riroraʻa mai, te faʻaroʻoraʻa, te mea mātāmua tā tātou i te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻia ora tō te ao. Nā roto i te pohe o tāna tamaiti, faʻatiʻamāhia te taʻata i raro aʻe i tāna hara, i raro aʻe i tāna ʻōfatiraʻa ture. Teie nei, teie ʻaʻutu ra ia i teie mahana, teie tātou tātaʻitahi i teie mahana, i te ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nā roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻore tātou ʻia aha, ʻia riro faʻahou mai e tītī nā te hara, e ʻia ʻore tātou ʻia pohe faʻahou ā, ʻia tae i te hopeʻa. Teie nei, mea nā roto anaʻe ia i te aroha o te Atua tātou e manuia ai te rave i te reira taʻahiraʻa. ʻO nei rā, ʻia parau-anaʻe-hia terā taʻiraʻa parau ē, e tamariʻi nā te Atua, te mau taʻata teie, ʻua hōroʻahia terā mana ia rātou ʻia faʻaoti, ʻia māʻiti, nehenehe vau e riro e tamariʻi nā te Atua i teie mahana, nehenehe atoʻa rā vau e ʻore e riro mai tamariʻi nā te Atua ananahi. Tei au i tāʻu faʻaotiraʻa, tei au i tāʻu māʻitiraʻa. E haere tāua i roto i te Ioane 1, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e tē vai ra te reira parau, nehenehe e tauturu atoʻa ia tātou. Ioane 1. Ioane 1 i te pene 3, i te ʻīrava 1, e te ʻīrava 2. Ioane 1, pene 3, ʻīrava 1 i te 2, tē nā ʻō ra, ʻa hiʻo na i te huru o tō te Metua aroha ia tātou nei, ʻo tātou i maʻirihia mai e tamariʻi nā te Atua. I ʻore ai tō teie nei ao i ʻite ai ia tātou, nō te mea ʻaore tātou i ʻite iāna. E ʻo mau here ē, e tamariʻi tātou nā te Atua i teie nei. E ʻaita i ʻitea tō tātou huru a muri atu. ʻUa ʻite rā tātou ʻia fā mai ʻoia ra, e riro tātou mai iāna atoʻa te huru, e ʻite hoʻi tātou iāna i tōna ra huru mau. Nō reira, tē haʻapāpū mai nei te Pīpīria ia tātou ē, e tamariʻi tātou nā te Atua i teie nei, ʻaita rā ʻoe i ʻite ʻāraʻuaʻe e tamariʻi faʻahou ra ānei ʻoe nā te Atua. Nehenehe e taui. Nehenehe e taui. E au ia te haʻapaʻo mai. E au te haʻapaʻo maitaʻi ra, e au te Vārua o te Atua ʻia ʻāpeʻe ia tātou. I roto i tō tātou oraraʻa, nō reira, tē mārama tātou i ʻō nei ē, e ʻere te tārenaraʻa a te Atua, te tahi pae nō te ora, te tahi pae nō te pohe, tei au ra i tā ʻoe faʻaotiraʻa, nā ʻoe hoʻi ʻoe tārena nō te pohe, nā ʻoe hoʻi ʻoe tārena nō te ora. Tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie mahana, ananahi, e tae noa atu. ʻEiaha ʻia taui. ʻEiaha taui. Tātou nā, e faʻaʻāpī noa ʻoe i tā ʻoe ʻaihuʻe, faʻaʻāpī noa ʻoe i tā ʻoe faʻaotiraʻa, faʻaʻāpī noa ʻoe i tō ʻoe faʻaʻīraʻa faʻaroʻo pauroa te mahana. E te reira tei parauhia te pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi. Te faʻaʻāpīraʻa, te oraraʻa haʻamoʻa pauroa te mahana. E ʻere paʻi e teie mahana noa e ʻua oti. Tei te mau mahana atoʻa ra, te ruʻi e te ao, te parahi tāmau i te pae ʻāvae o te tātauro. E nā te Vārua Maitaʻi, nā te Vārua Maitaʻi, haere mai faʻahaʻamanaʻo, tē parau paʻi te Pīpīria ē, e ʻore ʻoia e parau i tāna iho, e parau rā ʻōna i tā tei tono mai iāna. E arataʻi ʻōna iā ʻoutou i roto i te mau parau mau atoʻa, e ʻere hōʻē noa atu ā. Arataʻi i te mau parau mau atoʻa, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa. E ʻita atoʻa te Vārua Maitaʻi e haere mai haʻapiʻi hōʻē haʻapiʻiraʻa i rāpae aʻe i tā Ietu i haʻapiʻi mai. E ʻita atoʻa te Vārua Maitaʻi e haere mai haʻapiʻi iā tātou i te mau haʻapiʻiraʻa i rāpae aʻe i te Pīpīria. E mai te peu e faʻaroʻo tātou i terā mau parau, ʻua parau mai te Vārua Maitaʻi mai terā, e ʻaita te Pīpīria e haʻapiʻi ra, e ʻere te reira nō mai te Atua ra. Nō te reira, Isaia pene 8 ʻīrava 20 e parau ai ē, e te ture e te parau, ʻia ʻore ʻia faʻaauhia, nō te pōiri nā reira hia ai. Nō reira, tē vai nei tātou i mua i te hōʻē faʻanahoraʻa māramarama maitaʻi, tā te parau nā te Atua hinaʻaro e tūrama ia tātou, te hōroʻaraʻa mai te reira fānaʻo i roto ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi, mai te mea rā ē, tē vai ra te ʻōpuaraʻa i mua ia tātou, tē uihia mai ra iā ʻoe i te poʻipoʻi ē, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻUa ineine ānei ʻoe i te fāriʻi i terā? Nō te mea terā, mea nā roto mai i te tumu o te here, nō roto mai i te tumu o te aroha, tōʻu faʻaotiraʻa i terā. Terā ia parau tā Ieremia e parau ra i te pene 31 i te ʻīrava 3 ē, i ʻitehia mai au e Iehova mai tahito mai ā, ʻua herehia ʻoe e au i te hereraʻa mure ʻore. Terā ia tōna auraʻa, te niu, te puna o te haʻapūraʻa, te aroha o te Atua. ʻIa ora tō te ao. E nā roto i te aroha o te Atua, ʻia ora tō te ao. Teie nei, ʻua ora tō te ao mai roto mai te mana i te tītīraʻa o te pohe, tei tō te ao atu ra, tei te taʻata tātaʻitahi atu ra i teie mahana. Tē rave i te faʻaotiraʻa ē, e hōroʻa i te rē i te Atua, ʻaore rā e hōroʻa i te pau i te Atua. Nō te mea Atua pūai teie, i mua ra i tā ʻoe māʻitiraʻa, tē vai nei tōna pūai ʻore, eʻita te Atua e nehenehe e māʻiti nō ʻoe. E fāriʻi atoʻa te Atua i tā ʻoe māʻitiraʻa. Fāriʻi atoʻa te Atua i tā ʻoe māʻitiraʻa. Nō nā nei. ʻIa ʻite rā ʻoe, mai tāna i parau ai ē, tē tuʻu atu nei vau i mua iā ʻoe, ʻĪteraʻera, te ora e te pohe, te maitaʻi e te ʻino, tē parau atu nei rā vau iā ʻoe, ʻa rā māʻiti, ʻa rave i te ora, ʻia ora ʻoe e tō ʻoe ʻutuāfare. Te tahi ia manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ʻō nei ē, ʻeiaha te taʻata ʻia manaʻo ai ē, ʻua tārenahia te tahi pae nō te pohe, e te tahi pae nō te ora. Tē vai nei teie ʻīrava i roto i te Isaia pene 55 ʻīrava 1. Isaia. Isaia pene 55 i te ʻīrava 1. Nō te faʻaʻite paʻi ia tāua i te poʻipoʻi ē, e ʻere hōʻē noa pae tei piʻihia. 55 i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, te feiā atoʻa e hiaʻai ra, e haere mai ai i te pape nei. Tē nā ʻō ra te feiā e hiaʻai. Te hinaʻaro i te hinaʻaro ra, mai te reira ʻoe ra, te feiā atoʻa i fāriʻi, e ʻua faʻaroʻo i tōna ra iʻoa. Tē nā ʻō ra te taʻata, ʻaita paʻi te Atua i, ʻia hiʻo na tāua i te manaʻo o te pāpaʻiraʻa, ʻaita te parau nā te Atua, te Pīpīria e parau mai ra ia tātou ē, e tītiʻa te Atua. Te taʻata hinaʻaro e haere mai, haere mai. Tē nā ʻō ra ē, te hiaʻai ra e haere mai i te pape nei, e te feiā ʻārio ʻore ra, ʻa haere mai ʻa hoʻo e ʻamu, ʻoia ia, e haere noa mai hoʻo noa, ʻeiaha e ʻārio, ʻeiaha e hoʻo i te uaina, hoʻi e te ū. Tē ʻite ra tāua, mea hōroʻa noa. ʻUa tārenahia te taʻata atoʻa, ʻua faʻanaho āteahia te taʻata nō te ora. Tei te taʻata tātaʻitahi, e teie parau, ʻua hōroʻa faʻahou mai te puta ʻApotarupo atoʻa i te reira parau. ʻApotarupo pene 22, e te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra te Pīpīria i ʻō nei ē, e tē parau nei te Vārua, e te vahine faʻaipoipo ʻāpī ra. E haere mai, e ʻo tei faʻaroʻo ra, ʻa parau atoʻa ʻoia ē, e haere mai, e ʻo tei poʻihā ra, ʻa haere mai, e tei hinaʻaro ra, ʻa rave noa mai ʻoia i te pape ora. Terā, tei roto ā i te fenua ʻāpī. I rave ra, tei te fenua nei noa ia ia. Teie te mea tei roto tā i te fenua ʻāpī. Nō te parauraʻa ē, te taʻata paʻi haʻapāpū i tōna parau i teie mahana, te taʻata hinaʻaro ra e ora i roto i te tau mure ʻore, i teie mahana. ʻEita tōna parau e moʻehia i te fenua ʻāpī. E ʻite atoʻahia. E ʻite atoʻahia tōna parau i te fenua ʻāpī, nō te mea tē vai ra te tuōraʻa iʻoa ʻia tae noa i te hopeʻa. E tē vai ra te puta tāpaʻoraʻa. Tē vai ra te mau puta, nō te haʻapāpūraʻa i te reira. Te tahi ia manaʻo i niʻa i te tumu parau, ā? ʻIa, māuruuru roa e te ʻorometua, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, roto i te parau nō te faʻaroʻo, e terā fānauraʻa ʻāpī, ʻia au teie tumu parau e hōroʻahia mai nei, ā. E tē hōroʻa atoʻa ra mai te tahi ʻīrava faʻaitoitoraʻa, e haʻapāpūraʻa, e tātou, i tō Ietu haereraʻa mai, nō te mau ʻohipa tāna i rave. I roto ia i te Ioane, terā Ioane, pene 20, e te ʻīrava 31. Tē nā ʻō ra, ʻo teie rā tei pāpaʻihia, ʻia faʻaroʻo ʻoutou ē, ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti a te Atua, e ʻia noaʻa hoʻi tō ʻoutou ora i tōna iʻoa i te faʻaroʻoraʻa ra. Te haʻapāpū faʻahou ra te ʻīrava nō terā hōroʻa paʻi tā te Atua nā roto ia Ietu, tei ia tātou e haʻamau tō tātou faʻaroʻo. Parau mau te reira, teie nei ʻua hōroʻahia mai nā roto ia Ietu, tē toe noa ra ia tātou i teie mahana, te ʻaporaʻa mai, te fāriʻiraʻa, e te ʻatuʻaturaʻa i te reira. E teie nei, i roto i te Roma, Roma i te pene 10 i te ʻīrava 17, Roma i te pene 10, e te ʻīrava 17, ʻīrava mā. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, nō te ʻite maori e noaʻa ai te faʻaroʻo, e nā te parau a te Atua i parauhia mai ra te ʻite. Teie nei, e faʻahiti ra tāua te parau nō te faʻaroʻo o te taʻata tātaʻitahi i roto ia Ietu, e ʻia au te ʻīrava tā Pauro e hōroʻa mai ra, te tahi ia haʻapāpūraʻa, faʻaitoito faʻahou ra ia. I parau nei ʻō nei nā te ʻite maori e noaʻa ai te faʻaroʻo, mea hōroʻahia mai hoʻi te reira te mea nā, e nā te parau a te Atua e parauhia mai ai te ʻite. E au ia, ia ʻimi, ia faʻaitoito. E au ia, ia tuatāpapa, ia taiʻo, ʻia nehenehe te reira e haʻapāpūraʻa i te mea o tā tātou e tiʻaturi ra, tei roto ānei hoʻi ʻōna i te vairaʻa pāpū, ʻaore rā, tei te ʻaoʻao roa aʻe ʻōna i te vairaʻa. Teie nei, nō te haʻapāpū ia tātou, e tē vai atoʻa ra te faʻaroʻo o te temonia, ʻeiaha tātou e hape atoʻahia, i roto i te puta Iakobo atoʻa, te haʻapāpū ra, e tē vai ra te faʻaroʻo o te temoni. E tē vai ra te faʻaroʻo o Ietu, i roto i te puta Apotarupo, te faʻaroʻo o te feiā moʻa, pene 14, ʻīrava 12, te faʻaroʻo o te feiā moʻa, tē tāpeʻa i te parau a te Atua, i te faʻaroʻo ia Ietu. Teie nei te faʻaroʻo o Ietu, e te faʻaroʻo o te mau temoni, e ʻere hōʻē ā huru. E ʻere hōʻē ā huru. Te faʻaroʻo o te mau temoni, ʻua ʻite noa rātou ʻo vai Ietu, eʻita rā rātou hinaʻaro e tomo i roto i terā ʻatiraʻa e ʻo Ietu. ʻIa hiʻo rā tātou i te faʻaroʻo o Ietu, ʻua ʻite rātou ʻo vai ʻo Ietu, e tomo roa rā rātou i roto i terā ʻatiraʻa e ʻo Ietu. I reira tāua i ʻite ai ē, tē vai ra te hōʻē taʻa-ʻē-raʻa, te taʻata e fāriʻi e hinaʻaro ʻōna e faʻaau i tōna oraraʻa i te parau a te Atua, hōroʻahia mai te reira mana iāna ʻia māʻiti, ʻia faʻaoti ē, ʻo vai tāna hinaʻaro e faʻatomo mai, e ʻo vai tāna hinaʻaro e vaiiho atu i rāpae. Terā ia. Nō reira, e roto i te reira manaʻo ra, e faufaʻa rahi atoʻa nō tātou ʻia tuatāpapa, ʻia heheu faʻahohonu mai te parau nā te Atua, e aha tāna i hinaʻaro e haʻapiʻi mai tātou, e hōroʻa atoʻa mai te ʻaveiʻa nō tātou i roto i te māʻitiraʻa. Te reira. Nō reira. ʻAe, māuruuru te ʻorometua, e roto atoʻa i te hōroʻa atoʻa mai ra roto i te mau ʻīrava tuatāpaparaʻa, i roto i te Ioane i te pene 5. Te ʻīrava 24, 38, e 47. E aha te mau tātararaʻa, te mau haʻapiʻiraʻa e tātou ʻia tāpeʻa mai i roto i teie tuhaʻa, mau ʻīrava nei. Ioane pene 5, te ʻīrava 24, ʻua hiʻo mai na paha tāua i te mau ʻīrava inanahi ra. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou. E ʻīrava 24, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, tē ʻite i tāʻu parau, tē ʻite i tāʻu parau, e ʻua faʻaroʻo iāna i tei tono mai iāʻu nei, e ora mure ʻore tōna, e ʻore ia e faʻahapahia, mai te pohe mai ia e tei te ora atu ra. Teie nei, tei roto ia te parau i pāpaʻihia i faʻaroʻo. Tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra Ietu ia tātou i ʻō nei, i niʻa hoʻi i te huru parauraʻa, ʻere? Faʻahaʻamanaʻo noa mai ra ʻōna, ʻo tei ʻite i tāʻu parau, e ʻua faʻaroʻo iāna i tei tono mai iāʻu nei. Nā mea hiʻo nei tāua i ʻō nei, tē tupu nei hoʻi, tē vai ra paʻi te mau taʻata i taiʻo na rātou i te parau nā te Atua. I roto i tā rātou faʻaotiraʻa, i tā rātou taiʻoraʻa, ʻaita rātou i ʻite ia Ietu. E taʻata ʻē tā rātou i ʻite ra. E i ʻō nei tē nā ʻō mai nei Ietu ē, te taʻata i ʻite i tāʻu parau, e ʻua faʻaroʻo i tei tono mai iāna. Terā ia tōna auraʻa, ʻia taiʻo na vau i te parau nā te Atua, te taʻata hopeʻa tāʻu i ʻite, i roto i tāʻu taiʻoraʻa i te parau nā te Atua, ʻo Ietu. ʻAita atu. ʻŌna noa. Teie nei, ʻia taiʻo na mai tāua i te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra ē, ʻua hōroʻahia mai hoʻi te mana iāna ʻia haʻavā, nō te mea e tamaiti ʻoia nā te taʻata. ʻAita te Pīpīria e parau ra i ʻō nei ē, e tamaiti nā te Atua, e tamaiti nā te taʻata. Nō te aha, nō te mea tamaiti nā te Atua, ʻua pārahi ʻoia i tōna tiʻaraʻa hanahana. Parau anaʻe e tamaiti nā te Atua, ʻoia ia tei faʻaoti e haere mai e faʻaora i tō te ao. ʻĀrenio nā te Atua. E i ʻō nei, tē parauhia mai nei ē, e tamaiti nā te taʻata, nō te haʻapāpū noa ia tātou ē, ʻia parauhia e tamaiti nā te taʻata, ʻO te hōʻē ïa ʻo tei māramarama, ʻo tei ʻāpiti atoʻa, ʻo tei ora atoʻa, mai te taʻata atoʻa. ʻO ʻoia atoʻa te nehenehe e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa, e faʻauta i te haʻavāraʻa a te Atua i tōna vairaʻa pāpū, nō te mea ʻua ʻite ʻoia i te oraraʻa o te taʻata. ʻUa māramarama ʻoia i te fāito huru o te oraraʻa o te taʻata. I nehenehe ai ʻoia e piʻihia e tahuʻa rahi nō te feiā paruparu, e riro ai ʻoia ei ʻite hau ʻē nō te mau taʻata e pārahi i te ao nei. Te reira. ʻIa, māuruuru, māuruuru te ʻorometua, te haʻapāpūraʻa ïa tā tātou e hōroʻahia mai, faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i terā oraraʻa faʻaroʻo, e ʻia fāriʻi atoʻa i te fānauraʻa ʻāpī ïa. E i roto i te ʻīrava tē hōroʻahia mai ra, terā ʻīrava i roto i te Roma i te pene 8, e te ʻīrava 16. Roma, pene 8, e te ʻīrava 16. 16. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, Roma, pene 8, e te ʻīrava 16. ʻO tā te Vārua iho hoʻi, e tō tātou atoʻa nei vārua, ʻo tei faʻaʻite ïa ē, e tamariʻi tātou nā te Atua. Māramarama. Māramarama mai te parau a Pauro. ʻIa taiʻo anaʻe rā tāua i te ʻīrava 1 i reira tāua e taʻa e aha te auraʻa o teie parau tāna e parau ra i ʻō nei. ʻO vai paʻi terā e parauhia ra e tamariʻi nā te Atua. ʻEre? ʻO te Vārua iho hoʻi e tō tātou atoʻa nei vārua. ʻO tei faʻaʻite ïa e tamariʻi tātou nā te Atua. Terā paʻi faʻahapa ʻāʻau tō tātou. Terā haʻavā ui manaʻo. E paraparau mai te Vārua o te Atua, te Vārua maitaʻi. I tō tātou feruriraʻa, i tō tātou manaʻo. ʻIa rave tātou i te tahi mau ʻohipa ʻaita e tano i te hinaʻaro o te Atua, e faʻaʻite mai ʻōna. Mea ʻo vai mā terā mau taʻata. ʻIa taiʻo anaʻe tāua i te ʻīrava 1, ʻaita atu ra e faʻahapa i teie nei, te feiā i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻo tei peʻe i tā te Vārua, ʻaore i tā te tino. ʻAore i tā te tino. Tē peʻe ra rātou i tā te Vārua, terā rā, peʻe noa ai rātou i tā te Vārua, tē vai atoʻa ra te tino i te tahi aʻe pae. ʻIa parau Pauro ē, hinaʻaro roa i te maitaʻi, ʻo te ʻino ïa tā hinaʻaro e rave. Terā ïa tōna auraʻa, teie mau taʻata, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa i teie nei, nō te mea tei roto rātou ia Ietu, e nō te mea hoʻi ē ʻua horo rātou i muri ia Ietu, ʻia hiʻo mai te Metua ia rātou, tē hiʻo mai ra rātou, teie mau taʻata nā roto ia Ietu. E feiā teie ʻo tei faʻaorahia, ʻo tei ora mai, nā roto mai ia Ietu anaʻe. E teie nei, ora noa ai rātou i tō rātou oraraʻa i te ao nei, ʻaita te reira e parau mai ra ʻua taʻa ʻē te tino ia rātou. ʻAita, tē ʻāpeʻe noa atoʻa ra te oraraʻa o te tino nei ia rātou, terā rā, e ʻere faʻahou nā te reira, nō te mea tē paraparau nei te Vārua Maitaʻi i tō rātou ʻāʻau, i tō rātou faʻahapa ʻāʻau, i tō rātou feruriraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaau maitaʻi i tō rātou oraraʻa i te parau a te Atua. E oraraʻa ʻaro, e oraraʻa tapitō, e oraraʻa parau tāua ē, e ʻere te hōʻē oraraʻa ʻōhie. ʻŌhie noa. Terā rā, hōʻē oraraʻa te reira, te mea ʻore e tiʻa i te taʻata e rave, e tiʻa i te Atua ʻia faʻatupu, nā roto i te aroha tāna e ʻōpua nō tātou. ʻIa, te mea ʻite atoʻa ra i te peʻe ia Ietu, e au atoʻa ia tātou ʻia ani atoʻa terā tauturu a te Vārua Maitaʻi nō te haʻapiʻiraʻa, nō te arataʻiraʻa, ʻia nehenehe paʻi tō tātou vārua, tō tātou feruriraʻa taʻata nei, ʻia ʻite ʻo vai rā tā tātou e fāriʻi ra. Te reira. Mea pāpū maitaʻi i roto i te reira manaʻo, ʻia taiʻo tātou i te parau nā te Atua, ʻia taiʻo tātou i te Pīpīria, e paraparau mai te Vārua o te Atua ia tātou. E i mua i te mau faʻaotiraʻa tā tātou e rave, e faʻaʻite mai te parau a te Atua ia tātou ē, terā ʻua tano, terā ʻaita i tano, terā ʻua hape, terā ʻaita i hape. Teie nei, i roto rā i tā tātou huru raveraʻa, e faʻaitoito te Vārua o te Atua i te parau tuʻutuʻu ʻore raʻa mai i tō tātou ʻāʻau, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi ʻo tā tātou e ʻore e tātarahapa. Nō te mea, ʻia faʻaoti na tātou i te hōʻē faʻaotiraʻa ʻino, ʻia rave tātou hōʻē faʻanahoraʻa, nā tātou iho e tātarahapa. ʻIa ʻite, ʻia ʻite tātou i te fifi, te hotu o te reira ʻohipa i muri mai. Voilà. Nō reira, te ʻorometua, te faʻahiti atoʻa ra, ānei, te mea te parau nō te faʻahapa ʻāʻau. Te reira, ʻo te vāhi, ʻaita tō tātou e hiroʻa rahi ra, e te tahi mau taime, tātou i mua i te tahi faʻaotiraʻa, e paraparau mai hoʻi, terā paʻi faʻahapa ʻāʻau, e rave ānei, ʻaore ʻeiaha nei rave. Teie nei, e ora ia tātou te reira taime, ʻia tāʻatihia i te Vārua Maitaʻi, ʻia ani tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻia tauturu ia tātou, ʻia rave i te māʻitiraʻa maitaʻi. E terā mea ra i roto i te taʻata nei, tē haere ʻāpipiti noa atoʻa ra. Haere noa i terā ʻoia te hinaʻaro o te taʻata, e te hinaʻaro o te vārua. Te reira. Nō reira, ʻia haʻamāuruuruhia paʻi te Atua nō te mau parau moʻa atoʻa tāna e hōroʻa mai, e haʻapiʻiraʻa ia tātou i teie tau tā tātou e haere nei. Nō reira, e roto atoʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē hōroʻa atoʻa mai ra te tahi tau puʻe ʻīrava, E te ʻīrava tā ʻoe e rave mai ra, terā ia roto i te ʻEfetia. ʻEfetia pene 2 e te ʻīrava 8. E te tahi upoʻo ʻīrava tē hōroʻahia mai nei ʻō nei. E riro paha te tahi mau haʻapiʻiraʻa atu ā, e tauturu ia tātou. ʻEfetia pene 2 e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho. E mea hōroʻahia mai ia e te Atua, e ʻere i tō te ʻohipa, ʻaita atu ra ʻo te taʻata nei e teʻoteʻoraʻa. E te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻo tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia i te Metia ra, i hāmanihia i te Metia ra, ia Ietu, ei rave i te parau maitaʻi, ʻo tei faʻaau-ātea-hia tātou e te Atua, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. Mea māramarama maitaʻi te manaʻo tā Pauro e faʻatae ra. E hiʻo na tāua i roto i te mau manaʻo, e piti pupu taʻata i ʻō nei. Te mau taʻata e faʻariro ra i te ʻohipa ei pāʻae nō te faʻatomo ia rātou i te pātireia. E te piti ra, teie ia parau ʻāpī, teie ia hiʻoraʻa ʻāpī, tā Pauro e hinaʻaro ra e tuʻu i mua i tō rātou feruriraʻa, i mua i tō rātou manaʻo, nō te tauiraʻa i tā rātou hiʻoraʻa, nō te mea tē faʻariro ra rātou i te haʻapaʻoraʻa, ʻaore rā te parau nō te ʻohipa, nō te tautoʻoraʻa i roto i te haʻapaʻoraʻa, e pāʻae te reira, e rāveʻa te reira, noaʻa ai te ora mure ʻore, noaʻa ai te pātireia, noaʻa ai te raʻi. E tē haʻapāpū noa mai ra ʻo Pauro ia tātou i te poʻipoʻi ē, mea nā roto anaʻe ia i te aroha o te Atua. Teie nei mea faufaʻa atoʻa paha nō tātou e māramarama e aha paʻi te aroha o te Atua. E aha paʻi teie mea aroha o te Atua, maoti rā, te mea ia tāʻōtiʻa-ʻore-hia, terā mea māʻitiʻiti-ʻore-hia. Nō roto mai te reira iāna. E, mai te hōʻē metua i ʻimi i te maitaʻi o tāna fētiʻi tamariʻi. Fētiʻi tamariʻi. Hinaʻaro ʻōna ʻia ora, ʻia maitaʻi tāna fētiʻi tamariʻi, mai te reira atoʻa te nātura o te Atua, i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe tāna mau tamariʻi, ʻia maitaʻi atoʻa i roto i tō rātou ora. Te tumu ia Ietu i haere roa mai ai i te ao nei, nō te pohe i niʻa i te tātauro, ʻia nehenehe te taʻata ʻia aha, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora. Teie nei, mai te peu paʻi ē, tē manaʻo nei tātou ē, nā roto i tā tātou haʻapaʻoraʻa, i terā tuhaʻa, i terā tuhaʻa, i terā tuhaʻa, e roaʻa ia tātou te raʻi, faufaʻa ʻore Ietu i te haereraʻa mai i te ao nei. ʻAhani ʻoia e pārahi noa atu i niʻa i te raʻi. E vaiiho i te taʻata ʻia ora i roto i tāna tautoʻoraʻa, i roto i tāna haʻapaʻoraʻa. E ʻō nei tē haʻapāpū noa mai ra Pauro ia tātou i ʻō nei ē, te aroha hōhonu o te Atua, te maitaʻi hau ʻē o te Atua, ʻo te rāveʻa te reira tāna hinaʻaro e faʻaʻite i tō te ao ai ē, nō roto mai te taʻata iāna, e nō roto mai te taʻata i tāna ʻōpuaraʻa. E faʻaoti ai ʻōna e haere roa mai e pohe, nō tōna ia here, e tōna aroha ia tātou nei. Ia tātou nei. Teie nei rā, tē haʻapaʻo nei tātou i te parau a te Atua, tē haʻapaʻo nei tātou i te ture a te Atua, nō te mea ʻua faʻaorahia tātou. Faʻaora. ʻUa rave-anaʻe-hia paʻi te parau faʻaora. Nō te mea, i reira taiʻo na tāua i te Exodo pene 19, i te Exodo pene 20. ʻUa faʻariro te Atua ia ʻĪteraʻera ei ʻōpū tahuʻa. E pō e nāna. Pene 19 terā, roto i te Exodo. Haere mai tāua i te Exodo pene 20, i reira te Atua i te hōroʻaraʻa i te ture. I reira tāua i ʻite ʻō nei ē, faʻaora te Atua nā mua, i reira tōna hōroʻaraʻa i tāna ture. ʻAita ʻōna hōroʻa i te ture i te feiā ʻōhati ture. ʻUa hōroʻa ʻōna i tāna ture i te feiā tāna i faʻaora. E teie nei haʻapāpū atoʻa mai ra te reira ia tātou ē, ʻua pohe Ietu nō tātou, e tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Terā e tōna auraʻa te niu o te ʻatiraʻa e te manaʻo o te fā, maoti rā, mea nā roto anaʻe ia i te here, e nā roto i te aroha. Te reira anaʻe te niu, ʻeiaha paʻi tātou e manaʻo ai ē, mea nā roto i tā tātou tautoʻoraʻa, nā roto i tā tātou mau ʻohipa e rave nei, nehenehe paʻi tātou e haʻamāmū i te vaha o te Atua. Nehenehe tātou e parau i te Atua, teie tā i rave, teie tā i rave, ʻaore e faʻafati i te Atua i mua ia tātou, haʻatopaturi i te Atua i mua ia tātou. E, ʻeiaha nā tātou e, nā te Atua e fāriʻi mai. Tātou rā te fāriʻi atu tā te Atua e hōroʻa mai. ʻUa rave-ʻē-hia mai nei Ietu, faʻaineine-ʻē-hia mai na paʻi te Atua te ʻōpuaraʻa. Te rāveʻa pauroa. ʻUa oti, ʻua nahonaho te reira. Tē toe noa iā ʻoe i teie nei, te ʻāpeʻeraʻa, te tauraʻa i niʻa iho i te mea ʻo tāna i hōroʻa mai. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi te reira, nō tātou atoʻa i te anotau hopeʻa. E au te taʻata atoʻa ʻia māramarama, e ʻia faʻaroʻo, ʻia tiʻaturi, ʻua rave Ietu i tāna tuhaʻa, tē toe ra iā ʻoe i teie nei, te ʻiritiraʻa i te hōroʻaraʻa i te parau faʻatiʻa ʻia fāriʻi i te mea ʻo tāna i faʻanaho nō ʻoe, te mea tāna i faʻaineine nō ʻoe. E te reira mea nā roto i te parau o te faʻaroʻo. Nā roto i te parau o te faʻaroʻo, nā roto i te tiʻaturiraʻa iāna. E hau atu ai te ʻatuʻaturaʻa i te reira, i te mau mahana atoʻa. ʻOia, te manaʻo paʻi e pāpū atoʻa ra e faʻaʻitehia mai ia tātou i roto i terā, i roto paʻi terā ʻīrava i roto i te Roma pene 10 i te ʻīrava 17. E mea pāpū maitaʻi ia te reira, te parau ra, Roma pene 10 e te ʻīrava 17. Nā te ʻite maori, e noaʻa i te faʻaroʻo. Te faʻaroʻo, te ʻite ia tātou ia faʻaroʻo, tātou, mea nā roto ia i te parau i pāpaʻihia. Nā te ʻite maori, e noaʻa i te faʻaroʻo, e nā te parau a te Atua i parauhia mai ra, te ʻite. I ʻite tātou, nā te parau ia te Atua, Pīpīria, te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e hōroʻa mai ia tuatāpapa tātou, noaʻa ai tō tātou faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. ʻOia mau. ʻIa hiʻo na tāua i te nātura o te taʻata i te taime i topa ai i te hara, te parau ra i te Tenete i te pene 6 ē, ʻia hiʻo aʻera te Atua i te ʻāʻau o te taʻata ʻua ʻino, e te ʻōpuaraʻa o te mau mahana atoʻa. Terā te nātura o te taʻata, e ʻino. ʻIno mai niʻa i te upoʻo haere ki te upoʻo ʻāvae. ʻUa pē mai niʻa mai i te upoʻo haere ki te upoʻo ʻāvae. ʻAita hōʻē ʻiniti maitaʻi i roto iāna. Nō te reira te Pīpīria e parau i roto i te Ieremia pene 13 ē, ʻīrava 22, 23, e tiʻa ānei te ʻati tuta, ʻere? E tiʻa ānei te ʻati tuta, te taʻata ʻereʻere ʻia taui i tōna ʻiri? E te nemera i tōna ʻōpatapata? Terā te faito, terā, mea māramarama maitaʻi te Pīpīria. E nā vai i faʻaʻite ia tātou, terā te huru o te taʻata, terā te nātura o te taʻata, terā tāna peu, nā te parau a te Atua, nā te Pīpīria. E nō te reira, nō te roaʻa ia tātou te reira faʻaroʻo, te reira tiʻaturiraʻa, mea faufaʻa ia nō tātou ʻia tomo i roto i te parau a te Atua, ʻia taiʻo i te parau nā te Atua. Teie rā, te huru atoʻa ra tā tātou taiʻoraʻa iāna. Mea pae taiʻo tātou ē, i roto i terā huru hiʻoraʻa, e te taiʻo ra tātou nō te vahavaha, eʻita tātou e noʻo i mua. Taiʻo ra tātou i roto i terā manaʻo e fāriʻi te parau i pāpaʻihia, mea faʻauruahia mai te Atua, mea maitaʻi haʻapiʻiraʻa e aʻoraʻa faʻaʻiteraʻa hapa, e riro te reira e rāmepa i te ara mai arataʻi tō ʻoe mau haereʻa i te mau mahana atoʻa, e riro ia te reira i te aha? E riro te reira i te paraparau maitaʻi i tō ʻoe faʻaroʻo, e te patu maitaʻi i tō ʻoe ʻatiraʻa i roto i te Atua. Te reira anaʻe te rāveʻa e nehenehe, i roto i tō ʻoe taiʻoraʻa i te parau a te Atua, e ʻite ʻoe, e aha tā Ietu i rave nō ʻoe, e aha te ʻōpuaraʻa tāna i faʻanaho nō ʻoe. E ʻia taiʻo na tātou i te parau nā te Atua, ʻaita te Pīpīria e faʻaʻite noa ra ia tātou i te pohe māuiui o te tātauro. ʻUa faʻaʻite atoʻa mai te Pīpīria ia tātou, e tē vai ra te hōʻē mahana, e faʻaea pauroa teie mau faʻanahoraʻa. E mau pauroa. E mau te ʻino, e mau te pohe, e mau te māuiui, e mau te ʻoto, pauroa terā mau mea e faʻaea pauroa. Hōʻē rā ʻohipa e fā mai, e ʻanaʻana mai mua ia tātou, te tau mure ʻore, te fenua ʻāpī, tō Ietu hoʻiraʻa mai. E te reira te vāhi tā e tiʻaturi nei ē, tā tātou ia i tāpapa, tā tātou ia i haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa, ora noa ai tātou i roto i te mau faʻaitoitoraʻa o teie ao, i roto i te mau mārairaʻa a te tiaporo i roto i teie ao, ora noa ai tātou i roto i te mau māuiuiraʻa o teie ao, te mau ʻārepurepuraʻa, te mau tamaʻi, haʻamanaʻo ra tātou ē, nā roto i te parau a te Atua, tē ʻume ra i tō tātou tiʻaturiraʻa, e amo ra i tō tātou faʻaroʻo i niʻa, tā Ietu e parau ra, ʻia tupu teie mau mea, nānā i tō ʻoutou mata i niʻa i te raʻi, faʻateitei i tō ʻoutou upoʻo, nō te mea ʻua fātata tō ʻoutou ora. Te reira te vāhi tā tātou e tāpapa ra, Tanaana i te ao, Ierutarema ʻāpī, ʻo Tiona i te mouʻa o te Atua, terā tā tātou tītauraʻa, teie mahana. E mea nāhea tātou i ʻite i terā vāhi, maoti te parau a te Atua. E nā te parau a te Atua, e te Vārua o te Atua, e tauturu ia tātou, ʻia haʻapaʻo, e ʻia ʻatuʻatu i terā ʻatiraʻa, tāna i hōroʻa mai te reira mana ia tātou e māʻiti ʻia riro tātou e tamariʻi nāna, e te riroraʻa mai tamariʻi ra, terā ia tōna auraʻa, te oraraʻa ia i terā ʻatiraʻa fātata, e ʻoia i te mau mahana atoʻa. Māuruuru te ʻorometua, nō reira, tā tātou ia tuhaʻa, nā roto i te faʻaroʻo. Tā tātou ia tuhaʻa. E teie faʻaroʻo mea hōroʻa-noa-hia mai. Hōroʻa-noa-hia mai. E taoʻa hōroʻa terā, nō ʻō mai te Atua. E riro paha te tau miniti teie noa e toe ra, tē vai nei te ʻīrava atoʻa e hōroʻahia mai i roto i te Torinetia 1, pene 2. E taiʻo noa atu paha te ʻīrava mātāmua e te ʻīrava 2. E hōroʻa mai te mau manaʻo i niʻa iho. E Torinetia 1, te pene 2, mai te ʻīrava 1. Iāʻu hoʻi i haere atu ia ʻoutou na, e au mau taeaʻe, ʻaore au i haere atu mā te parau haha e te paʻari, i te parauraʻa atu ia ʻoutou i te ʻevaneria o te Atua. ʻĪrava 2, ʻua ʻōpua maitaʻi au ē, ʻaita roa āʻu parau e faʻaʻite atu ia ʻoutou na, maori rā, ʻo Ietu Metia, e ʻoia i faʻatātaurohia ra. E nehenehe e puʻe mau ʻīrava muri mai, i niʻa iho rā teie nau ʻīrava, manaʻo Pauro mai te mea ra ʻo Ietu ʻaita atu. Tē nā ʻō ra paʻi Pauro i ʻō nei ē, ʻia haere atu ai ia ʻoutou ra, ʻaita e haere atu mā te parau ʻahaʻaha, e te paʻari, i parau atu ia ʻoutou i te ʻevaneria o te Atua. Mea haere ʻāfaro. ʻAita e faufaʻa e tīpuʻupuʻu haere e tarai i te mau parau mau ʻāpī. ʻEre? Parau mau taʻa ʻē teie, e hōʻē noa parauraʻa, hōʻē noa parau manaʻo tumu, i roto i tāna paraparauraʻa, i roto i tāna ʻōreroraʻa parau, hōʻē anaʻe ia. Maoti rā, ʻo vai, ʻo Ietu Metia i faʻatātaurohia ra. Terā anaʻe, e nō te aha e parauhia ʻōna ʻo Ietu Metia faʻatātaurohia? Nō te faʻaʻite paʻi tātou ē, faʻatātaurohia ʻōna nō tā tātou mau hara, tō tātou mau ʻino. Tātou atoʻa i teie mahana, mea faufaʻa atoʻa tātou ʻia pohe i roto ia tātou iho, nō te mea te reira atoʻa te faʻaparau a te Atua. Tūraʻiraʻa ia tātou ʻia ʻite i te ʻōpuaraʻa a te Atua nō tātou. Nā roto ia Ietu Metia, e tūraʻi atoʻa te reira ʻia ʻite tātou ē, e ʻere te tāpapa-noa-raʻa i te fenua ʻāpī, parau mau tē vai ra te fenua ʻāpī, tē vai ra te ao ʻāpī, tē vai ra te vāhi maitaʻi atu ā tāna e faʻaineine, hou rā te reira taime e tae mai ai. Mea faufaʻa atoʻa tātou ʻia pohe i roto ia tātou iho. Tē tā Ietu e parau ra ʻāreʻa, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau, e te ora, tātou nā ʻō ra, e au te pohe tātauro nā mua, e au tātou ʻia pohe i roto ia tātou, faʻatātauro i te mau mea ʻaita e tano ra i te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ora maitaʻi i te oraraʻa o te pātireia o te raʻi i te fenua nei, hou te reira mahana e tae mai ai. E te parau ra, e te ʻīrava te pae, e tā Ioane pene 14 i te ʻīrava 6, ʻaore roa e taʻata e tae i tāʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. E tiʻa mau te roha ia ʻo Ietu te ʻūputa. Nā roto ia Ietu te tomo i teie nei ā taime, teie nei ā mahana, nā roto ia Ietu te haere, te ʻūputa ia e tāpae atu i te Atua Metua ra. ʻIa parau na ʻoia i ʻō nei ē, ʻo ʻoia, e parau teie nōna iho, ʻeiaha rā i terā tino taʻata. E vārua teie, e parau paʻi teie hinaʻaro, e oraraʻa pae vārua teie hinaʻaro ia ra e parau. E oraraʻa pae vārua. Tātou nā ʻō ra hōroʻa mai ʻōna i tāna parau, nō te faʻahōhoʻaraʻa i te parau, nō te ʻāpeʻeraʻa i tōna mau taʻahiraʻa ʻāvae, mai tā Petero e parau. ʻUa hōroʻa atu na hoʻi ʻoia i te haʻapaʻoraʻa nā ʻoutou, ʻia peʻe ʻoutou i tōna mau taʻahiraʻa ʻāvae. E ʻere paʻi terā tino taʻata tē hinaʻarohia ra e parau. ʻAe, ʻae, mea pāpū. Te peʻeraʻa ra tātou i tōna mau taʻahiraʻa ʻāvae, tāna, nā roto i te faʻaroʻo, e nā roto i te tiʻaturiraʻa iāna, e te auraro. Te auraro, mau taime. E tō tātou oraraʻa. ʻOia mau te ʻorometua, e riro paha teie paha tā tāua ʻīrava hopeʻa, tā tāua e hiʻo mai. E terā ia roto i te Torinetia 1 noa iho ā. Pene 1 rā, e ʻīrava 18, ʻīrava 18, 19. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe, ʻāreʻa ia tātou ʻia faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. ʻUa pāpaʻihia hoʻi ē, e faʻaʻore au i te paʻari o te feiā paʻari, e faʻariro vau i te ʻite o te feiā ʻite ra, e mea faufaʻa ʻore. E mea haʻamau faʻahou ia te mana o te tātauro Ietu, te mana o te Atua. Nō Pauro, ʻaita atu tāna parau poro, te amoraʻa ia i te tātauro Ietu i niʻa. Faʻateiteiraʻa i te ʻohipa māere tāna e rave, nō te mea nō Pauro, nā te tātauro i faʻatūʻati i te raʻi e te fenua. Nā te tātauro i faʻahoʻi faʻahou i te ʻāʻau o te taʻata i te Atua ra. Nā te tātauro i faʻahoʻi faʻahou mai terā hōhoʻa tō te Atua ʻo tei faʻahaʻiriʻirihia e te hara. Nā te tātauro, e te tātauro anaʻe i ʻiriti i te ʻūputa o te raʻi, nō te feiā hinaʻaro ra e pārahi i te Atua. Teie nei, teie rā parau, ʻua riro paʻi te parau e parau māere, parau fāriʻi-ʻore-hia paʻi teie i te tahi pae. Nā te hereri ānei, nā te ʻĀti Iuta ānei, parau maʻamaʻa. Nō rātou, ʻaita te parau e riro ra e parau tauturu, e parau faʻaitoitoraʻa ia rātou, ʻua riro rā te reira parau e parau hōroʻaraʻa mai te feiā e te au ʻore i roto ia rātou. Nō te feiā rā i fāriʻi ia Ietu ei Fatu, ei Faʻaora nō rātou, ʻua riro ia te tātauro ʻo te mana taui te reira, te tātauro ʻo te mana aroha terā o te Atua. Nāna, e nōna anaʻe, e ʻaita atu. Nā te tātauro e faʻaʻite ia tātou ē, ʻaita ʻEmanuera i faʻaea i roto i te menema o Iotefa, ʻua taʻoto nō te hōʻē taime poto, e ʻua tiʻa mai i te hōʻē taime. Teie nei nō te haʻapāpū ia tātou ē, tē ora mau nei tō tātou Faʻaora, e tei iāna te rāveʻa hōʻē roa nō te tauturu ia tātou. Māuruuru te ʻorometua. E hinaʻaro e haru hōʻē manaʻo, e ʻijo paʻi, tē faʻahiti ra paʻi tātou e parau nō te tātauro, tātauro, tē faʻatoʻa ia tā Pauro i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa, parau nō te tātauro. Terā, e ʻua paha te tahi manaʻo ʻia haʻapāpū mai te atoʻahia. ʻIa faʻahiti ana e tātou te parau, te taʻo nō te tātauro. E nehenehe paʻi nō terā tāpū rāʻau. E nehenehe paʻi nō terā māʻa rāʻau, rāʻau tārava. Nō te mea, i roto i te Torota, pene 1 e te ʻīrava 20. Torota pene 1 e te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra, e ʻia faʻafaʻaʻite hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa ra iāna iho, i roto iāna ra, i te hau i noaʻa i te toto o tōna ra tātauro. Te tātauro, tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻahiti, maori rā te tino o Ietu Metia, tē faʻatātaurohia. Nō reira, ʻia faʻahiti ana e tātou, tē faʻahiti, te tātauro te mau mea atoʻa. ʻEiaha terā tāpū rāʻau. Terā tino ora tō Ietu, i maniʻi i te toto. Tē pāpū mai terā mea, te ʻīrava te parauraʻa. E ʻia faʻafaʻaʻite hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa ra iāna iho, i roto iāna ra, i te hau i noaʻa i te toto o tōna ra tātauro. Nō reira, te tātauro tā tātou e faʻahiti nei, tā Pauro e pūpū mai nei, maori rā te tino ora o Ietu, tei pohe i niʻa i te tātauro. ʻEiaha terā tāpū rāʻau. Mea pāpū mai te reira manaʻo, te mea ra e vai ra, ʻua riro paʻi te tātauro rāʻau, te tātauro tahito, te reira rāʻau, ei rāveʻa noa te reira, nō te faʻatupuraʻa i te mea i parauhia. Parauhia. Teie nei rā, te ora ʻaita tō roto i te tātauro, tei roto rā i te taʻata i pātitihia i te tātauro. Te reira mea pāpū mai te reira parau, hōʻē ā te reira parau tā Ietu e parau ra ē, te taʻata i te hinaʻaro i te peʻe mai iāʻu, e faʻaruʻe ʻoia iāna iho, e ʻāpeʻe mai, e ʻārave mai tāna tātauro, i te mau mahana atoʻa, tē nā reira ʻōna i roto i te Ruta. I te mau mahana atoʻa, ʻia parau ra he parau te tātauro, hōʻē noa mea tā tātou e haʻamanaʻo, te parau ia nō te poheraʻa. Te haʻapoheraʻa iā ʻoe iho. Te reira nō tātou paʻi i teie mahana. Nō te tātauro ra o Ietu, mea pāpū mai teie, e ʻere te tātauro rāʻau tē hinaʻarohia ra e ʻume mai te manaʻo. Te rāveʻa rā te reira i hōroʻahia mai, nō te faʻatupuraʻa i te rāveʻa tā te Atua i māʻiti nō tātou. E pāpū mai te, e pāpū mai te, e hau atu hoʻi paʻi i roto i te ʻīrava tē nā ʻō ra, i te hau i noaʻa i te toto o tōna ra tātauro. ʻAhani e faʻahiti, ʻahani te manaʻo tei niʻa i terā tāpū rāʻau, i teie e parauhia e toto. Te mea e tahe mai nō roto i te hōʻē rāʻau, e tāpau ia. Tāpau rāʻau, tāpau ʻuru. ʻIa parau nei te parau nō te toto, tōna ra tātauro, te tino ia o Ietu, tē tahe mai tōna toto, tē haʻamāuiuihia, e ʻo tei pohe i niʻa i te tātauro. Māuruuru, taiʻo atu ai te roto i te Taratia i te pene 6, Taratia. Nei te manaʻo. Taratia i te pene 6 i te ʻīrava 14. Taratia pene 6 i te ʻīrava 14. ʻEiaha roa rā vau ʻia ʻārue, maori rā i te tātauro o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. I riro ai teie nei ao e mea faʻatātaurohia iāʻu, e ʻo vau hoʻi e mea faʻatātaurohia i teie nei ao. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te manaʻo o te tātauro i ʻō nei, te parau ia nō te faʻatātauro, nō te poheraʻa ʻoe iā ʻoe. Te tino ia. Voilà. Taʻa ʻē te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, teie te mea te parau Pauro, ʻaita tō taʻa ʻē ʻārueraʻa, te tātauro o te Metia. Terā rā, e au atoʻa ra ʻia ʻite ē, te tātauro atoʻa noa, e au ai ʻia pohe, nō te mea ʻua faʻatātaurohia tō teie nei ao iāʻu. ʻIa pohe tātou i tā tātou mau hara. Tā tātou mau hara, i te mau mahana atoʻa. E ora i roto i, e ora i roto iā Ietu. Mā te faʻaroʻo. Mā te faʻaroʻo e te tiʻaturiraʻa. Māuruuru te ʻorometua, nō te maʻiriraʻa tā tāua hora. Māuruuru. Te tahi manaʻo hopeʻa tō ʻoe. ʻAita atu e manaʻo, faʻaitoito pāʻatoʻa ana tātou, i te fāriʻiraʻa, i te hōroʻa i tō tātou taime, tō tātou taʻatoʻaraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia vaiiho i te parau a te Atua ʻia haʻapiʻi tātou, ʻia parapara ia tātou, e ʻia fāriʻi tātou i te ʻōpuaraʻa tāna e faʻanaho nō tātou, maoti rā nā te parau a te Atua anaʻe e tūraʻi ia tātou i te fānauraʻa ʻāpī, e nā roto i tō tātou faʻaroʻo e te auraroraʻa, ʻua ineine te Atua i te faʻatupu i te mau mea māere, e te faʻahiahia nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Pure tātou i te Atua. E Iehova, tō mātou Metua i te raʻi teitei, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō te rāveʻa tā ʻoe e vaiiho ai mātou i teie poʻipoʻi. ʻIa māramarama mātou i te mea tā ʻoe e tīaʻi mai ra ia mātou ē, ʻaita ʻoe e tārena i te tahi pae nō te pohe, e te tahi pae nō te ora. ʻUa tārena rā ʻoe, ʻua faʻaau pāʻatoʻa ʻoe i te taʻata nō te ora. Vai noa atu ai rā te taʻata tātaʻitahi i roto i tāna faʻaotiraʻa e tāna māʻitiraʻa. nō te ʻiteraʻa e hia rā ʻoia e vai ai i mua i te mea ʻo tāna i faʻaoti. Tauturu mai ia mātou nō te māramarama i tō ʻoe mau hinaʻaro, i tō ʻoe mau haereʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia taiʻo i tā ʻoe parau, nā roto i te mata tītiʻa o te aroha. E ʻia nehenehe mātou ʻia vaiiho i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, te mana o te Vārua o te Atua, ʻia tauturu ia mātou, ʻia vai terā faʻahapa ʻāʻau i roto ia mātou, ʻia tauturu ia mātou, te ʻiteraʻa mātou i tā ʻoe ʻōpuaraʻa nehenehe, e te faʻahiahia, e te pōpou nō mātou. ʻA haʻamaitaʻi mai ia mātou i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, terā ʻutuāfare, terā ʻutuāfare, i roto i te mau haʻaraʻa o teie oraraʻa nei, i mua i te mau ʻati, i mua i te mau māuiui, mā te haʻamanaʻoraʻa mātou ē, tē vai ra te hōʻē mahana, e mau pāʻatoʻa te reira, e fā atu ai mātou i mua i terā ao ʻāpī, te mahana rahi e hoʻi mai ai tō mātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia. ʻA tauturu mai mātou i te poihereraʻa i tō mātou ʻatiraʻa i roto ia ʻoe, ʻia riro noa mātou e tamariʻi nā ʻoe, nā roto i tō ʻoe aroha, mai tā Tāvita i parau, hōʻē roa mea tāʻu e hinaʻaro nei, pārahi ā vau i roto i te fare o Iehova, e maoro atu noa ʻōu puʻe mahana. Tauturu mai mātou pāʻatoʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ora i te reira oraraʻa, e oraraʻa haʻafātata, e oraraʻa i pīhaʻi iho ia ʻoe, i te mau mahana atoʻa. I teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.